Excelsior Casino NV na maart, na momento cu a cera tur operacion debi na Covid, a informa e trahadornan cu nan contrato cu e compania lo no wordo prolonga y consecuentemente nan mes lo pidi bancarota di e compania. Esey ta significa cu e trahadornan a keda sin salario tambe, pues e dunador di trabou no a pidi subsidio di salario. E trahadornan a keda warda y, mirando e tardansa, e trahadornan mes tambe a procede pa pidi corte bancarota di e compania aki. Loke hues a haci tambe, dia 2 di september el a declara e compania oficialmente den bancarota. Awor cu e trahadornan ta den proceso pa yena un formulario y nos a haya colaboracion di SVB pa haya formulario aki nan y acelera e proceso cu e trahadornan, un 60 trahador, cu lo yena un formulario den cual nan ta haci e peticion pa SVB paga nan nan aña di servicio yama cesantia. E dunador di trabou di casi un casino mas, un dia mas, tambe bancarota. Lamentablemente, esey bancarota no tin nada di haci cu e crisis di Covid awor aki. Si no tin di haci un dia mas cu mal maneho, falta di seriedad, den menos cu 5 aña nos a mira e di dos casino bay bancarota. Y e cantidad di biahanan cu nos a señala for di varios direccion, cu tanten cu nos tin e posibilidad nan di laga hendenan no serio opera casinonan, nos ta nos cu consecuencia aki. Y lagando un cantidad di debe di miyones di florin atras, por ehempel, no paga loonbelasting, un cantidad di prima social. E trahadornan awe, mañan lo yena e formulario y un biaha cu nan entrega esaki, SVB lo cana e caminda formal di percura pa paga hendenan cu tin aña di servicio. Anto, un crisis cu ta aumentando, loke a caba di ser mas dificil na momento cu Covid yega, pero no tin nada di haci. Tin trahador di 5, 20 aña di servicio y nan ta perde, practicamente nan a perde nan trabou, aunke legalmente nan ta den servicio di compania, mas no tin salario for di maart. Y awor cu tin un grupo di trahador mas cu ta riba caya sin trabou. No tin perspectiva cu e casino aki lo habri, particularmente den un crisis cu nos ta bibiendo aki. Nos ta spera cu nos autoridadnan competente lo tene bon cuenta cu esaki, pa motibo cu atrobe nos a señala asina hopi biaha, cu si nos no cambia nos maneho pa loke ta esnan ta opera casino, atrobe tin un diferencia bawake ora cu casino ta pertenece na e hotel mes, ora compara ora cu bo ta huur casino, pero ta inaceptabel cu den tempo cu nos ta biba, un operador di casino ta keda sin cumpli cu ley, leynan, pagando nan obligacion financiero y ta como si fuera nada no ta pasa y e consecuencia ta pa pais Aruba y, logico, na prome lugar, e trahador.